sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, presyo kang sira sa Naga City People's Mall. Nagbaba na, alagad supply, kadikit. Mga nagtarabang durante kang COVID-19 pandemic madali na makaresibi nin health emergency allowance. Duang kalye kang Naga tatawan nin pangaran. Wanted sa kasong murder na taga-Balatan, Camarines Sur na aresto sa Dasmariñas, Cavite. Diyos, marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong taga-Pagatud, Bareta. Nagbawas na ang dating halangkaw na presyo kan sira sa Naga City People's Mall matapos na ang Semana Santa. Ang mga sira na mababakal ng 300 pesos ang kada kilo, ngunyan yaon na sa nasa 200 pesos ang kada kilo. Ang arog subuot kaining presyo ang kinukonsiderar kan mga yaon sa fresh fish section na normal lang sitwasyon. Alagad sa tahaw kan paghuros kan presyo kan sira, kulang man subuot ang nag-aabot na supply sa sainda. Balik natin na. Ako kang Holy Week talaga, alangkawin si presyo. Sa Kabulano talaga, mayo talaga kaming supply. Ganyan, balik normal na, magay ng oras, ay na maduros, so balik normal, kadakol naman sa rin. Sa iba pang bareta, magayon na bareta para sa mga naging frontliners durante kan COVID-19 pandemic. Mayalaton silang ayuda gikan sa Department of Health Bicol, iniyo ang Health Emergency Allowance. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Sa panahon kang COVID-19 pandemic, dakula sinaging obligasyon ka mga barangay health workers asin mga volunteers sa pag-asikaso sa mga nagpositibo sa COVID-19. Arog digdi sa siyudad kang Naga, naging katuwang sinda kan lokal na gobyerno sa pagmonitor ka mga residentes sa 27 barangay kan siyudad. Bilang balo sa saidang kapagalan, makakaresibi sinda kan inaapod na Health Emergency Allowance. Hali sa Department of Health na haloy naman pinagahalat. Sa paagi kang Memorandum of Agreement sa pagultanan kan lokal na gobyerno kang Naga, asin DOH Bicol, marirealisar na sabot ini sa urog na madaling panahon. Matapos si initial discussion and it appearing na halos okay na ang gabos, pinirmahan na po si Memorandum of Agreement. Nakapirma na din si Doc Amboranto. Isasubmit na po ito. Ba't niya po na isubmit na sa Regional Office ng Department of Health. And hopefully sa masunod na bulan, tibad maibaba na po sa tuya si budget. Dapat ka nakalispang taon inisubot na itao, alagad huli kan mga question sa pangaran kan mga makakaresibi kang kantidad kaya nahaluyan. Alagad ini naresolbera na. Kung magigirumduman po, dapat ko much earlier pa ini, last year. Pero dahil may mga concerns duman sa mga pangaran, sa mga dokumento, sa lista, piglinig na po siya. So, okay na siya. So, hopefully, final na po ito. As in, mangyari na po si inaasahan kan mga dapat mag-receive po kay itong Health Emergency Allowance. Kasabay kang pasasalamat ni Liga ng mga Barangay President asin ex-officio member Corazon Peñaflor sa allowance sa mariresibi ka mga BHW. Naglalao man ini na maiiba man sa matatawan ang mga barangay tanod. Nagrabi man subot sinaging sakripisyo durante kang pandemya. Kung pwede po natawanan man dahil ang totoo lang po ang mga barangay tanod sa totoong experience ko na nahiling ko po asin nakaibanan ko sa barangay na iyo po na katuig na susugaan mga barangay tanod asin iyo talaga ang grabing trabaho man kadto. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, kun igwang 7 barangay health worker sa 27 barangay kan syudad ni Naga, aabuton sa 189 na barangay health worker ang nakatalaan makaresibi kan Health Emergency Allowance hali sa Department of Health. Sa Barangay Calawag, kung sa inpunong barangay siligan ng Barangay President Corazon Peñaflor, nakahama na subot sindakan listahan kan makakaresibi ka ng sabing allowance hali sa DOH. Sa muya po mga 7 mga health workers asin po simple po 7 times 27 iba po kay mga 120 ay 160
70 almost na barangay health workers na mga ka-receive kang heya po. Sa iba pang bareta, mga pangaran kan kalye sa syudad ni Naga isususog sa pangaran kan mga dating alkalde kan Naga asin iba pang lider kan syudad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang pagpangaran kan tinampo sa may CBD2 bilang Boning Sia Street, may duwa pang kalye sa siyudad kang Naga ang nakatalaan na pangaranan. Ang tinampo sa may St. Joseph School, hasta sa sarong pribadong dakulang ospital, ipapangaran subuot kay dating Mayor Ramon Felipe Jr. Ang tinampo manhali sa Diversion Road, palawag sa CBD2 na maagi sa Tabuco Elementary School, pinagpuproponir kang komitiba ni City Councilor Jose Perez na ipangaran kay dating Senador asin DepEd Secretary Raul S. Rocco. Identify mini konsyalyo, iyan kalye na natumbok haling panganiban pasiring sa naagi sa may St. Joseph School, abot naman sa may Bicol Access. Yeah. Parallel ka na Ninoy Inquiry Avenue, duman na dyan sa may SM. Saro lang dito. Saro lang muna. Saro lang una. Dahil duwa na. Itong kay Rocco. Ayun, dua. Pero kaya, bako man kayang mayor si Rocco. Iba man itong, may saro pa itong kay dating Senador Raul Rocco, sito manhali sa Diversion Road, palaog sa CBD2. Para kay City Councilor Perez, ang pagpangaran ka mga kalikan syudad sa mga dating mayor o leader sa Naga ang paagi para na isubot malingawan ang istorya kang sarong lugar. Nakabase man sa haloy ng ordinansa kang syudad ang pagpangaran kang lugar na dakulang tabang gamit ang modernong teknolohiya. Ang pagpangaran kang street, ang inot na objeto ko, kaya iyon na dahil paglingawan na sa tuyang istorya. Bako man lang po sa pangaran ng taho, kundi sa pangaran kang lugar. Na kuminente pong nagtao ning role sa istorya kang lugar. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, hahalaton sa ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na makaabot sa iyang opisina ang mga pangaran na sa iyang pagpipilian na magiging karibay kang duwang direktor sa Metro Naga Water District na matapos ang term of office ngunya na taon. Susog kay Mayor Nelson Ligacion ang mga pagpipilian niya ang nag-agi naman sa mga miyembros kan board kan MNWD. May duwa po na mababakante within this year. As in aram taman bagan na usually bago magtapos ang bulan na October, si mga nominees sinag-submit nin application, si na pre-qualify kan board, isinasubmit po, itinatransmit sa sakuyang opisina, me being the appointing authority. Sa pagbabalik kang Newsbreak, PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon nag-atender sa primerong command conference kan bagong PNP Chief. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kay Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Una po, ang pinakamasayang part sa pagiging band member, yung pag-practice po namin. And sa practice po kasi, hindi lang sa banda ang natututunan, pati din po sa buhay. And yung pinaka-challenging po yung pagsabay po ng studies and pag-practice po sa banda. Yung turo po sa amin nung dating band director po namin na ugali muna bago ang pagyayabang at wag pong lumaki ang ulo. Abangan po ang mas prepared na CSPC band. Thank you po sa inyo and sana po patuloy lang ang pagsuporta sa amin. Halos pare-parehas lang naman po ng sa preparation na lang po talaga nagkakatagayan sa mismong event. Sa tingin ko po, lalong-lalo nang dedicated po lahat ng members ng CSPC band. Bukod sa regular practice, na-extend yung regular practice namin and may mga inorganize kaming mga rehearsals na at the same time, team building because we want to develop our harmony, not just musically speaking, but also socially. I can say that our band is experienced because we've been invited to play in numerous activities and different localities na may iba-ibang genres of music, iba-ibang activities like marching band, setup, or concert band. So, siguro yung experience ng mga members. Firstly, sa school heads namin, I would like to extend our gratitude and thank them for their continuous support and for allowing us to compete in this kind of event. And to our band members, strive to be better each day. And to the rest of our community, sana ma-appreciate nila lagi yung ginagawa namin kasi alam namin na it's for our school. Dako sa ginibong drug bypass operation.
Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, dai pamanhuri ang pagpapaluwas kan lokal na gobyerno kan Naga nin executive order na nagsusugo sa amay na preparasyon para sa Peña Francia Fiesta ngunya na maabot na Setyembre. Kinumpirmar ni Naga City Mayor Nelson Legacion na sa iya nasubuot na permahan ang executive order na nagsusugo na magkondusir nin meeting ang mga opisina na imbuelto sa pagpreparar kan mga komitiba para sa civic activities. Nakaabot na po sa kuya, pig review na, okay na po sa kuya, ipapaluwas na po ito. Si executive order manunungod sa papaaboto na Peña Francia Fiesta, si mga standing committees, si mga chairmanship, as in si membership po kan manlain-lain na komitiba na identify na po duman and si task clearly defined. So inaasahan ta na si kada committee mapuon na po magpaapod, mapuon na po sa kinakaipuan na preparasyon. Sa satuyang police report, nasa kustodiya pangunyan kan PNP sa probinsya kan Masbate ang akusadong si Aliasoni Oliva na may kasong robbery with homicide matapos maaresto kan mga personahe hali sa Aroroy Police Station, Provincial Intelligence Unit, 1st Provincial Mobile Force Company asin pa sa sitio Tangig, Barangay Tigbao, Aroroy, Masbate. Ang pagkakaaresto sa akusado ang patunay subuot na desidido ang PNP Bicol na maitao ang seguridad sa Lambang Bicolano. Sa iba pang police report, kabalian pamayukan PNP Bicol sa mga nag-atindir sa pinakaenot na command conference kan bagong tukaw na PNP chief na si Police General Romel Francisco Marbil. Ang nasabing command conference ang pinagibungon niya na aldaw duman sa Campo Crame kung saan kasabay ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang ibang mga regional director kan PNP sa nasyon. Kabalingon yan sa pinag-aabangan kung magkakaigwanin pagbabago sa mga nakatukaw na regional o provincial director kan PNP sa Pilipinas, ngunya na may bagong pamayo ang PNP. Sa iba pang police report, kasong murder ang kinakahampang ni alias X, 20 anyos, residente kan Barangay Kamangahan, Balatan, Camarines Sur, na naaresto kan mga otoridad sa Barangay Langkaan, Dasmariñas, Cavite, ngunya na aldaw. 2 taon subot nagtago sa mga otoridad ang nasabing suspek. Naging katuwang kan PNP Camarines Sur ang PNP sa National Capital Region as in 7th Infantry Division Philippine Army para marikas na pagkakaaresto kan nasabing suspek. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.